N'akazi, ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi, uyu munsi nijoro twagize inama y'abakozi bose bo mu bushikiranganji, twongera turanatumira n'abaserukira ubushikiranganji mu ntara zose z'Uburundi kugira ngo tubamenyeshe intambwe tugezeko y'akazi mu byerekeye ubuzi cyane cyane bukomeye tujejwe muri iyi minsi. Hanyuma tuciye tuboneraho no kubakarihiriza ubwenge ku bintu byerekeye ukuntu turiko turakora mu gukuraho ubusumbasumbane bw'imishahara. Twongera kandi turanabereka ukuntu bazokora mu gushyiraho mu gushyiraho agahimbazamusyi. Agahimbazamusyi nicyo bita mu Gifaransa contrat de performance, kugira ngo nk'abakorera mu ntara bagende babiduganye. Twari twarabigishije, ariko kwari ugusubira kubakarihiriza ubwenge. Tukaba twanaciye tunaboneraho akanya ko kugira ngo twese hamwe twicare, tubaze ibibazo byose byoba biri mu bushikiranganji kugira ngo tubyigire hamwe, dutange n'intererano zotuma ubushikiranganji bugenda neza cyane gusumba uko bwahora. Duca kandi tunaboneraho n'akaryo ko kugira ngo abakozi bose twicarane, dusangire akavuna musase, tubonereho n'umwanya wo kubipfuriza umwaka mwiza w'2023. Murakoze. Abafise ibibazo bidasanzwe biri mu baduserukira mu ntara. Mu ntara turafiseyo uwuduserukira ari we atwara antenne. Abo nta ngorane ikomeye bafise. Ingorane cyane cyane bafise ni uburyo bukeya, icyo bita les frais de fonctionnement. Uburyo tubaha ntibukwira, hanyuma n'ivyuma bakoresha byatanguye gusaza, bigaca bituma akazi kadakorwa neza. Hariho n'abandi baduserukira, baserukira ubushikiranganji mu kintu twita GIP, ni guichet unique, ni ukuvuga bagerageza gutanga, guserukira ubushikiranganji bushika indwi mu gutanga ibikoresho bakorerako mu maprovensi. Aho twovuga nk'impapuro zo kugendesha imodoka, twovuga nk'amapasiporo, twovuga impapuro zerekana zigenga amazu umuntu aba atunze, twovuga ni ibintu byinshi cyane batanga. Kandi tugiye no kunabyongereza, hariho n'ibindi bisata bishika nka bibiri bitatu tuzongereza mu minsi iza. Abo rero nabo ingorane bafise ni nk'iyo nyene, bagira ingorane y'ukuza i Bujumbura, haba mu kuza gutora izo mpapuro bita pasiporo, mu kuza gutora ama laissez-passer, mu kuza gutora impapuro zose zo mu butungane. Bisaba ko bamanuka kuza kubitora. Mu kuza kubitora rero n'ikibazo, kuko nta modoka bafise yo kwiyunguruza. Baca bagerageza gusaba uwo bunguruza akabashikana i Bujumbura. Baramutse baje, ibyo baje gutora hari n'igihe bimara iminsi 2 batararangiza kuvyegeranya. Iyo minsi baba bari ngaha, urumva na bwa buryo bukeya bwabo baba bafise, baca babura ukuntu bifata, baramererwa nabi. Urumva yuko ntiborohewe, ariko twiyemeje kugishikiriza abakuru bacu kugira ngo tugitorere inyishu tugiye hamwe, kuko. No mu bushikiranganji bundi, nk'ubushikiranganji burimwo uburimyi n'ibindi, gushika mu ntara ababaserukira barafise imodoka, gushika mu ikomine ababaserukira barafise amapikipiki, no mu bushikiranganji bw'indero ni uko nyene, mu ntara barafise imodoka babaserukira, mu makomine barafise amapikipiki, ariko twebwe nta na kimwe dufise. Bigaca bituma rero n'akazi katagenda neza uko twavyifuza. Ariko twizeye muri iyi leta mvyeyi, leta nkozi, ko dufise abavyeyi babushitse. Turazi ko bazotwumvira kandi bakadushira ku mutima. Turazi yuko ico kibazo kizotorerwa inyishu.